Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, ib tsoom niam thiab txiv nrog rau cov tub ntxhais hluas sawv daws. Hnub no kuv dab laug Zaj rov los tham Hmoob txoj keeb kwm txuas ntxiv rau sawv daws mloog. Kuv cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav los tham txog hais tias peb haiv neeg Hmoob cov xeem niaj hnub no puas yog Hmoob li tseeb tseeb los yog Hmoob qev Suav cov xeem los siv xwb. Caw nej qee lub sij hawm los peb sib cog mloog sib cog soj ntsuam ua ke. Txawm kuv ho tham tau zoo li cas los nej ua siab ntev maj mam mloog nawb mog. Lub ntsiab lus ib yog yuav tshab txhais qhov ntsiab lus ntawm lub xeem kom sawv daws nkag siab. Peb niaj hnub hais txog lub xeem xws li yog xeem Vaj, xeem Tsab, xeem Lis, ua li lub xeem ntawd qhov ntsiab lus yog pib los li cas. Lo lus xeem mas yog los ntawm tus ntawv Suav xeej. Tus ntawv Suav xeej ntawd yog txheej puag thaum ub lawv muab tus ntawv nim ntxiv rau tus see sau ua ke. Tus ntawv nim los yog luj, yog txhais hais tias poj niam los yog ntxhais. Tus ntawv see yog txhais hais tias xeeb los yog yug. Muab tus ntawv poj niam ntxiv rau tus ntawv yug ces thiaj li nyeem ua xeem. Qhov ntsiab lus ntawm xeem ces yog txhais hais tias poj niam yug. Lub sij tiam puag thaum ub ntawd yog niam sib sij tiam uas lus Suav hu ua mum xij swv taij. Sij tiam ntawd poj niam yog tus thawj coj thiab poj niam yog tus tuav hwj chim ntawm tsev neeg. Sij tiam ntawd tej zaum tib neeg twb tsis tau paub sib yuav. Ib tug poj niam deev ntau ntau tus txiv neej. Thaum yug tau tus me nyuam ces tsis paub hais tias xyov tus me nyuam ntawd leej txiv yog leej twg. Lawv tsuas paub hais tias tus me nyuam ntawd yog niam yug los, los yog niam xeeb muaj. Lawv thiaj li muab tus me nyuam ntawd zwm rau niam xwb. Yog tus me nyuam ntawd lub npe hu ua Pov, ces lawv thiaj muab hu ua xeem Pov, los yog niam yug Pov. Yog tus me nyuam ntawd lub npe hu ua Paj, ces lawv thiaj muab hu ua xeem Paj, los yog niam yug Paj. Thaum Pov thiab Paj nkawd yug tau me nyuam, ces nkawd cov me nyuam thiaj muab nkawd ob lub npe uas yog lub npe Pov thiab lub npe Paj siv ua cov me nyuam ntawd lub xeem lawm. Piv txwv li Pov yug tau Zoov, ces thiaj muab Zoov hu ua Pov Zoov. Pov yog lub xeem, ho Zoov yog lub npe. Paj ho yug tau Zuag, ces thiaj li muab Zuag hu ua Paj Zuag. Paj yog lub xeem, ho Zuag yog lub npe. Haiv neeg Suav thiab cov Hmoob Tshaiv Nam mas xub hais lub xeem ua ntej, yog li lawv thiaj hais tias Pov Zoov thiab Paj Zuag. Tab sis tom qab no cov Hmoob Xov Tshoj ho hais lub npe ua ntej lub xeem, yog li cov Hmoob Los Tsuas thiab Hmoob Thaib thiaj li hu ua Zoov Pov thiab Zuag Paj. Thaum tib neeg coob thiab muaj ntau caj ces sib sau nyob ua ke, ces lawv muab sib cais kom paub sib hu. Haiv neeg Hmoob tau muab lo lus xeem hu ua qhua, hais tias cov koom xeem mas thiaj li yog kwv tij, cov neeg uas tsis koom xeem ces yog qhua lawm. Vim li ntawd Hmoob thiaj hais tias, nej yog qhua dab tsi os? Kuv yog qhua tag, nws yog qhua zag, ob tug ntawd yog qhua nkws, lawv cov tod yog qhua Hmoob. Vim yog Hmoob thiab Suav yeej ib txwm nyob ua ke rau daim av Tshaiv Nam, yog li ib co Hmoob ho qog raws Suav cov lus, lawv thiaj hais tias, nej yog cuab dab tsi ne? Los yog nej yog ncuab dab tsi ni? Kuv yog ham ncuab os, nws yog muas ncuab os, ob tug ntawd yog kws ncuab, lawv cov tod yog xyooj ncuab. Cov lus no yog qog raws lus Suav lawm. Lo lus ham ncuab los yog ham cuab yog los ntawm lo lus Suav xiaj cia, muas cuab yog los ntawm mam cia, thiab kwm cuab yog los ntawm kuj cia. Txhais hais tias ham tsev, muas tsev thiab kwm tsev. Tab sis yog hais raws lus Hmoob mas yuav tsum hais tias kuv yog qhua tag, nws yog qhua zag, ob tug ntawd yog qhua nkws, lawv cov tod yog qhua Hmoob. Lub ntsiab lus ob yog yuav muab Hmoob cov xeem piv nrog rau Suav thiab Kaus Lim cov xeem. Hais txog ntawm lub xeem xws li yog xeem Vaj, xeem Tsab, xeem Lis, xeem Xyooj, xeem Yaj, thiab tag nrho Hmoob cov xeem, mas Hmoob hais tias yog Hmoob xeem. Cov Hmoob xov tshoj uas yog Hmoob Nyab Laj, Hmoob Los Tsuas thiab Hmoob Thaib nrog rau Hmoob Meskas tau cam thawj hais tias Hmoob cov xeem niaj hnub no yeej yog tseem tseem Hmoob li. Tab sis raws li soj ntsuam, haiv neeg Suav thiab neeg Kaus Lim kuj muaj ib co xeem zoo nkaus li Hmoob cov xeem. Suav muaj xeem Vaj, xeem Tsab, xeem Lis, xeem Xyooj, xeem Yaj tib yam nkaus li Hmoob, tab sis Suav haj tseem muaj ntau tshaj Hmoob lawm. Cia kuv muab Hmoob thiab Suav cov xeem sib piv raws li nram no. Xeem Vaj mas Suav hu ua Vav, xeem Tsab mas Suav hu ua Tsaav, xeem Lis mas Suav hu ua Lim, xeem Xyooj mas Suav hu ua Xyoov, xeem Yaj mas Suav hu ua Yaav, xeem Thoj mas Suav hu ua Thauv, xeem Vwj mas Suav hu ua Vum, xeem Hawj mas Suav hu ua Hauv, xeem Lauj mas Suav hu ua Lauv, xeem Muas mas Suav hu ua Mam, xeem Ham mas Suav hu ua Xiaj, xeem Kwm mas Suav hu ua Kuj, xeem Khab mas Suav hu ua Khee, xeem Xoom mas Suav hu ua Xooj, xeem Phab mas Suav hu ua Phav, xeem Tsheej mas Suav hu ua Tshev, xeem Tswb mas Suav hu ua Tsu, xeem Xwm mas Suav hu ua Xi, xeem Txhais mas Suav hu ua Txhaij, xeem Tsawb mas Suav hu ua Txauj, xeem Tsom mas Suav hu ua Tsauj, xeem Huj mas Suav hu ua Huv, xeem Zaj mas Suav hu ua Loov, xeem Zeb mas Suav hu ua Swv, xeem Kub mas Suav hu ua Ci, xeem Tag mas Suav hu ua Thaav, xeem Xem mas Suav hu ua Seev. Hmoob Los Tsuas, Hmoob Thaib thiab Hmoob Meskas mas tej zaum tsuas yog muaj li 18 lub xeem mus txog rau 27 lub xeem. Cov Hmoob Paj Tawg Lag uas nyob rau China muaj kwv yees li 36 lub xeem. Cov Hmoob nyob rau xeev Kim Tsawb hauv teb chaws China uas yog ib cheeb tsam ntawm nroog Khaiv Lim mas muaj kwv yees li 108 lub xeem. Tab sis haiv neeg Suav kam muaj ntau tshaj 10,000 lub xeem. Suav muaj tag nrho Hmoob cov xeem thiab haj tseem muaj ib co xeem uas Hmoob twb tsis muaj li. Suav cov xeem uas hais tib lub suab zoo li Hmoob cov mas yog muaj ntau tshaj 5,000 tawm lub xeem. Thiab Suav haj tseem muaj cov xeem uas muaj ob lub suab los yog sau ob tug ntawv. Piv txwv li Suav lub xeem Xw Mam, lub xeem Au Yam, lub xeem Saj Kuas, lub xeem Nav Meev. Tom qab no ntau haiv neeg me kuj tau txia mus ua haiv neeg Suav. Yog li tam sim no Suav kuj muaj cov xeem uas muaj peb lub suab thiab plaub lub suab. Ntawm haiv neeg Kaus Lim los kuj puav leej muaj cov xeem xws nkaus li Hmoob tib yam. Piv txwv li xeem Vaj, xeem Tsab, xeem Lis, xeem Vwj. Haiv neeg Kaus Lim muaj ntau tshaj 300 tawm lub xeem, uas Hmoob cov xeem ib feem kuj puav leej nyob rau hauv. Ntawm haiv neeg Nyab Laj los kuj muaj ib co xeem xws nkaus li Hmoob cov xeem, piv txwv li xeem Vaj, xeem Lis, xeem Tsheej thiab xeem Phab. Haiv neeg Nyab Laj muaj ntau tshaj 200 tawm lub xeem, uas ib feem ntawm Hmoob cov xeem kuj yog nyob rau hauv. Tom qab paub hais tias Suav, Kaus Lim thiab Nyab Laj puav leej muaj cov xeem zoo tib yam li Hmoob cov xeem, yog li Hmoob cov xeem tam sim no puas tseem tseem yog Hmoob li tiag? Los yog Hmoob cov xeem niaj hnub no yog qev los ntawm haiv neeg Suav, haiv neeg Kaus Lim thiab haiv neeg Nyab Laj xwb? Yuav kom peb paub meej hais tias Hmoob cov xeem ntawd yeej yog Hmoob li, los yog Hmoob cov xeem ntawd yog qev los ntawm haiv neeg Suav thiab neeg Kaus Lim, peb yuav tau taug qab raws keeb kwm thiab taug qab raws tej kab lig kev cai, seb thaum ntej thaum ntxov ub lub xeem yog tshwm sim los li cas. Txoj hau kev soj ntsuam taug qab txog cov xeem seb yog tshwm sim los li cas ntawd, yog peb tuaj yeem taug qab raws tej dab neeg, taug qab raws tej kab lig kev cai, thiab taug qab raws ntawv keeb kwm. Lub ntsiab lus peb yog yuav tshawb nrhiav Hmoob cov xeem raws li dab neeg tau hais tseg. Hmoob cov dab neeg hais txog lub xeem mas kuj muaj ob peb zaj, tab sis kuv tsuas muab zaj uas kuv paub coj los tham rau sawv daws mloog xwb. Hmoob zaj dab neeg uas hais txog lub xeem ntawd cia kuv muab lub ntsiab lus piav luv luv raws li nram no. Puag thaum ub muaj ib zaug dej dag nyab ntiaj teb. Thaum ntawd nws muaj ob tug nus muam nkaum rau hauv ib lub plhuaj taub. Tom qab dej dag nqig ces tib neeg tuag tag lawm. Yog li ob tug nus muam ntawd nrhiav tsis tau txwj nkawm yuav. Thaum kawg nkawd thiaj txiav txim siab mus dov pob zeb kom sib khwb, ces nkawd thiaj sib sau ua txwj nkawm. Tau tsis ntev ces tus muam thiaj xeeb ib plab me nyuam. Tab sis thaum yug tau los ho yog ib thooj nqaij xwb. Yog li nkawd nyuaj siab heev ces nkawd tau mus nug Yawm Saub. Yawm Saub qhia kom nkawd rov mus muab thooj nqaij ntawd txhoov ua tej daim coj mus pov rau ib puag ncig ntawm nkawd lub tsev. Tom qab los txog tsev, nkawd thiaj li ua li Yawm Saub hais, thiab nkawd muab thooj nqaij ntawd txhoov ua ntau ntau daim coj mus pov rau qhov ub qhov no. Hnub tom qab thaum nkawd sawv los, nkawd txawm pom muaj ntau ntau yim Hmoob nyob ntawm nkawd tej tog vaj tog tsev. Nkawd mus nug cov Hmoob ntawd ces ib yim teb hais tias lawv yog xeem Vaj, ib yim teb hais tias lawv yog xeem Tsab, ib yim teb hais tias lawv yog xeem Lis, ib yim teb hais tias lawv yog xeem Xyooj. Cov tib neeg ntawd kam muaj txog 12 xeem. Yog li Hmoob cov xeem yog tshwm sim ntawm ob tug nus muam ntawd. Zaj dab neeg no kuv twb tau piav me ntsis dhau los lawm, hais tias ob tug nus muam ntawd ces txawm yog Luj Vag thiab Fwv Si, uas yog Liaj Lwg thiab Rhwv Mws, los yog Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab. Luj Vag thiab Fwv Si ces txawm yog ob tug nus muam uas Hmoob hais nyob rau hauv Hmoob cov tshoob kos. Zaj dab neeg no yog Hmoob zaj, yog li tej zaum Hmoob cov xeem twb yog pib puag thaum lub sij tiam Luj Vag thiab Fwv Si lawm. Hais raws tej tib neeg meej pem, Hmoob cov xeem yuav tsis yog pw ib hmo sawv los xwb ces cia li muaj 12 xeem. Qhov uas zaj dab neeg hais tias Hmoob cov xeem yog los ntawm Luj Vag thiab Fwv Si nkawd thooj nqaij, mas tej zaum yuav yog hais txog tias cov xeem yog los ntawm nkawd cov xeeb luj xeeb ntxwv los yog nkawd cov tub ki. Nws yuav tsis yog hais tias muab nkawd thooj nqaij hlais ua ntau ntau daim coj mus pov rau qhov ub qhov no, ces txawm tshwm sim 12 xeem neeg. Tab sis tej zaum yuav yog hais txog tias Luj Vag thiab Fwv Si nkawd cov me nyuam huaj vam coob lawm, ces thiaj li txia mus ua 12 xeem kom zoo sib yuav ua tshoob ua kos xwb. Lub ntsiab lus plaub yog yuav tshawb nrhiav lub xeem raws li Hmoob cov kab lig kev cai. Cov Hmoob txwj Hmoob laus thiab niaj hnub no cov Hmoob tshaiv nam yeej tseem muaj txoj kab lig kev cai hu Hmoob lub xeem hu ua qhua. Raws li phau ntawv Vwv San Miav Txuv thiab phau ntawv Khuaj Quaj Miav Txuv Yees Ciauj, Hmoob tshaiv nam cov xeem uas yog hu raws Hmoob txoj kab lig kev cai mas yog hu li no. Lub xeem Vaj mas yog hu ua Qhua Vug. Lub xeem Tsab los yog xeem Tsaab mas yog hu ua Qhua Nyab, thiab muaj qee cheeb tsam muab hu ua Qhua Ntsig. Xeem Lis yog hu ua Qhua Cai, xeem Xyooj yog hu ua Qhua Hmaub, thiab qee cheeb tsam yog hu ua Qhua Hmoob. Xeem Yaj yog hu ua Qhua Yawg los yog Qhua Yawm. Xeem Thoj thiab xeem Vwj ob lub xeem no yog hu ua Qhua Dub los yog Qhua Dlub. Xeem Hawj, xeem Xwm thiab xeem Txhaij peb lub xeem no yog hu ua Qhua Nruag los yog Qhua Nruag. Xeem Lauj yog hu ua Qhua Txiv. Xeem Muas yog hu ua Qhua Zag. Xeem Ham yog hu ua Qhua Tag. Xeem Kwm yog hu ua Qhua Nkws. Xeem Khab, xeem Tsawb thiab xeem Tsom yog hu ua Qhua Paag, uas tej cheeb tsam yog hu ua Qhua Plua. Xeem Xoom yog hu ua Qhua Koo. Hais raws Hmoob txoj kab lig kev cai uas muab lub xeem hu ua qhua, nws kuj muaj txog peb lub qhua uas tuaj yeem ua rau peb taug qab tau Hmoob txoj keeb kwm ntawm lub xeem los yog lub qhua. Hais tias Hmoob lub xeem yog tshwm sim los li cas thiab yog tshwm sim txij thaum twg los lawm. Thawj lub xeem ces yog lub xeem Lauj. Cov Hmoob tshaiv nam lub xeem Lauj mas hais tias lawv yog qhua txiv. Lawv hais tias lub xeem Lauj yog muab los ntawm Hmoob txiv yawg lub npe los yog Tswv Yim lub npe. Lo lus txiv ces yog los ntawm lo lus txiv yawg. Yog li tej zaum tom qab txiv yawg raug tua tuag, muaj ib caj ces neeg Hmoob tau muab txiv yawg lub npe coj mus siv ua lawv lub xeem. Caj ces Hmoob ntawd ces txawm yog xeem Lauj los yog tsev qhua txiv ntag. Lub xeem tim ob yog lub xeem Yaj. Cov Hmoob xeem Yaj hais tias lawv yog qhua yawg los yog qhua yawm. Lawv hais tias lub xeem Yaj yog muab los ntawm Hmoob txiv yawg tib yam nkaus. Lo lus yawg yog los ntawm txiv yawg. Xeem Yaj kuj yog ib caj ces Hmoob uas tau muab txiv yawg lub npe siv ua lawv lub xeem. Lub xeem Lauj thiab xeem Yaj no tej zaum yog tshwm sim tom qab txiv yawg raug tua tuag. Yog li tej zaum ob lub xeem no kuj yog tsim tau tsawg kawg 4000 xyoo los lawm. Lub xeem tim peb yog lub xeem Xyooj. Cov Hmoob tshaiv nam uas nyob rau xeev Yus Nas, Kuas Xis thiab Kuij Tsau sab hnub poob, hu lub xeem Xyooj hu ua Qhua Hmaub los yog Qhua Hmoob. Raws li lawv txoj cai hu no, lub xeem Xyooj yog xeem Hmoob los yog xeem Hmaub. Yog li lo lus Xyooj ces kuj yog lo lus Hmoob, thiab lo lus Hmoob kuj yog hais dua hais tias yog Xyooj. Niaj hnub no cov Hmoob nyob rau xeev Kim Tsawb sab hnub tuaj thiab cov Hmoob nyob rau xeev Huv Nav hu lawv haiv neeg hu ua Kuam Xyooj. Lo lus Kuam Xyooj no yog los ntawm lo lus Qhua Xyooj uas yog Qhua Hmoob. Vim li no cov Hmoob uas lawv hu lawv haiv neeg hu ua Qhua Xyooj ces yeej yog tseem tseem Hmoob. Qhov tseeb lo lus Qhua Xyooj ces txawm yog Qhua Hmoob. Hais dua tias lub npe Xyooj ces yog hu los ntawm lo lus Hmoob, thiab lub xeem Xyooj yog los ntawm xeem Hmoob. Ob lo lus no ces yog tib lub ntsiab lus, thiab yog hais txog tib haiv neeg. Ua li lo lus Hmoob thiab lo lus Xyooj yog tshwm sim qhov twg los? Lo lus Hmoob yog tshwm sim los ntawm haiv neeg Hmoob qub qub puag thaum ub, uas tej zaum yeej yog los ntawm luj vag thiab fwv si, los yog liaj lwg thiab rhwv mws. Hmoob yog luj vag thiab fwv si nkawd caj ces neeg. Cov pov thawj tim khawv hais txog lo lus Hmoob ces txawm yog lub Hmoob Roob, lub yim Hmoob Roob thiab tus Hmoob Dej uas tam sim no nyob rau lub xeev Sas Toos teb chaws China. Lub npe Hmoob mas tej zaum twb muaj nyob ntev tshaj 5000 tawm xyoo lawm. Tsis tas li ntawd, nyob rau tshoj tiam Xiaj thiab tshoj tiam Saa, nws kuj muaj ib lub teb chaws hu ua Hmoob Kuj, los yog teb chaws Hmoob raws li kuv tau tham rau ntu dhau los lawm. Lub teb chaws Hmoob ntawd yog tshwm sim tau li 3500 xyoo los txog rau 2600 xyoo dhau los lawm. Hais txog lo lus Xyooj thiab lub xeem Xyooj mas yog los ntawm Hmoob ib tug thawj coj puag thaum ub. Nyob rau lub sij tiam kawg ntawm Saa Tshoj thiab sij tiam pib ntawm Tsawb Tshoj, nws tshwm sim muaj ib lub me nyuam teb chaws nyob rau ntawm dej Tshaj Cab thiab dej Haj Siv ntu nruab nrab. Lub teb chaws ntawd Suav muab hu ua Tshum los yog Ceeb Tshum, uas lus Hmoob mas tej zaum yuav yog lub qub teb chaws Tswb Tshoj. Suav teev tseg rau ntawd keeb kwm hais tias lub teb chaws Tshum thawj tus nom mas yog hu ua Yim Xyoov, uas lus Hmoob mas yog hu ua Yug Xyooj. Lo lus Yim yog txhais hais tias yug, ib yam li tus poj niam yug me nyuam. Hais raws Hmoob txoj cai hu xeev, ces lo lus Xyooj yog txhais hais tias Hmoob los yog Hmaub. Vim xeem Xyooj yog qhua Hmoob los yog qhua Hmaub, yog li lo lus Yug Xyooj ces txawm yog txhais hais tias yug Hmoob. Yawg Yug Xyooj yog tshwm sim rau ntu kawg ntawm lub Saa Tshoj thiab ntu pib ntawm lub Tsawb Tshoj, uas yog tau li 3000 xyoo dhau los lawm. Vim li no, lo lus Xyooj uas yog qhua Hmaub los yog qhua Hmoob ntawd yog tshwm sim tau tsawg kawg 3000 xyoo los lawm, thiab lub xeem Xyooj yog los ntawm yawg Yug Xyooj. Lub xeem Xyooj yog tseem tseem Hmoob xeem. Hais txog txoj kev tshawb nrhiav lub xeem raws dab neeg thiab raws txoj kev cai hu xeem, ces kuv muab tham los nres li no. Ntu tom ntej kuv mam los tham txuas ntxiv txoj kev tshawb nrhiav lub xeem raws ntawv keeb kwm. Kuv mam li ntsib nej rau ntu tom ntej. Nyob zoo nej txhua tus nawb mog.